Hello everyone, welcome back to the channel Arun Family Vlogs. Kadokave ne channel kelangdun pen mane subscriber do-an aphan sitame angton sitame kardom pajir dei donmar atum. Lalo donmar atum, pini bangso video pisi kesemar ma putangte donmar atum nangtum title mate thumbnail kelang nami chini thaipo. Kadokave ne subscriber do-an mate ne aphan support, ne aphan comment nangkepidun ver mate ne channel along video nangkelangpidun ver ver aphan pini abangke mane neli ahin pen kachoroji mate neli ahin pen mane asapso ning kangsam akardom kepajirji pu lalo donmar atum. Lasi bangso video nangtum kecheng kejut lang thornoi mane skip kepin pen la video abang le chethan damlonang ante donmar atum. Lasi pi apotsi ne nangtum aphan kachoro ma putangte donmar atum, neli YouTube keklem ningkan isi ra chiklo jon throk an dolo, ningkan isi ra chiklo jon throk non dambomlo. Lasi la-an klemdet pen aphi non ne channel sitame 1.94 subscriber an kelelo donmar atum. Lasi nangtum support nangtum akanghon ajoine si la-an ne sitame keledunlo lalo donmar atum. Non 2000 subscriber mate 2000 a subscriber sitame kelepo. Lasi la nangkepalidunji aphan tame kadokave tame choningrilo, nang support vek tha, nangpalidun vek tha lalo donmar atum. Lalo lapen aphrangsi ne nangkachoroji pu abangke lalo. Kadokave la ne aphan nang support, ne aphan nang subscribe, ne aphan nang subscribe dun mate like comment nangpidun mate nang share pi abang pusitame mate ne video nangkelangdun ver aphan sitame ning aklong pen choro parlo lapen ning kingsampik anlo donmar atum. Lasi la-an sose ne aphan sitame nang support tha lapen ako nangtum aphan sitame ne sitame nang support ji lapen nangtum tame ne channel subscribe det pen nangtum channel sitame nang subscribe pini mate kadokave sitame comment nangpinon, neli nang subscribe pidun vekji lapen ako neli kadokave aphan sitame subscribe dun. Ne aphan subscribe atum jongsi comment pi pen ne channel sitame nang subscribe pitha, nang humri tha pote neke lake pini tin pen neke subscribe pidamlo lapen a video tame comment pidampo lason donmar atum. Lasi kadokave sitame support nang, ne aphan sitame kenam palidunji aphan kadokave sitame choningrilo. Lalo donmar atum, ne YouTube klembom vangbom dei, mane ne first YouTube keklem cheng abangke thang aron achini mane nane copyright longloi, nane copyright strike longloi mate nane lason hedi alun kejok nangji video ke edit halahai tame thek-o-e ne hedi. Lapu thek-o-e pen sitame pu video upload pon vangbom pen ne ko-anlo 500 ne 600 subscriber an dolo, la-an dodet pen isi aniyom kachini kedo le hedi sitame hala video along a title, video upload lo pute nang kopi a content ma kopi a vlog si paklang ma laso a title ketok nangvek mati di donmar atum. Laso a title ketok sitame ne hedi tok ketokpo, tokpo pu aphi sitame ladak hala bracket kebidun mate pipi tang ne lahai sitame pachok-o thekthe. Lasi laso pachok-o thekthe along nang ne aphan nangkethandun, nangkepakengdun lapen a thumbnail sitame kabonai, bonai pini kanoi mate palang mesen noi pu laso nangkethandun sitame, laso nangkethan abang sitame dolo. Lasi donmar atum nanglitum tame kadokave sitame bangso channel along nangtum tame langdun long thaipo mate nangtum tame a vlog hodai sitame thekdun longver thaipo. YouTube channel amen nangthanpo, Birbon Family, Birbon Family YouTube channel pu hedi donmar atum. Laso mane laso YouTube channel a family atum hedi mane ne video upload po latum nanglangdun pik an lapen alang sitame nang subscribe dunlo, ne sitame subscribe dunlo lapen det mane pu video semarbom hedi mane alang nang support bom seta support bom lalo donmar atum. Mon ke bang hedi do mepik an yo mane thekti arum si do mane hedi donmar atum lalo. Anparte lalo mane hedi Birbon Family YouTube channel atum abang ne aphan la-an lo nang support. Ne hala video ke upload along sitame ne a thumbnail bonai thek-o-e mate palangno sitame alangtum nangthanlo. Mane comment along nangpidunpo. Video ke upload palang, a video lang mesenlo mate nang thumbnail kabonai chokchelang mate lason son bonai noi, palang mechet noi, henten noi, lason nangpudunpo. Lako hedi ne tame asap o mane hedi. Oh, ne mane la kabonai chokchechet lang bo, laso chematha pa ako ne tame next video ke upload abang palang methon chet mate ko kaprek a video sitame upload pa ako mane latum nang nanglangdun ba hedi alangtum ke mane experience lang. Birbon Family atum aphan choro nangji, ne kethekthe ason along nangpathekdun mate ne kachini ason along nangkethan ponpo hedi, choro pi anlo Birbon Family lapen Birbon Family la-an sose mane aphrang keledunji aphan ahirjume pidun nang lapen ne aphan sitame kadokave sitame nang support noi, ne channel along mane family member do-an sitame Birbon Family aphan sitame support damtha lapen che support seroi nang ili Karbi hijan ke lalo lapen si vlogging keklem nani kedam, langson kelang dam, lason pote pini ke langson kelang dam, vlogs lahai si tokji mati di, lason ketok sitame ne pachok-o thekthe la. So pachok-o thekthe along sitame ne aphan nangpakengdun Birbon Family pu atum lo mane nang title ketok pachoklim lim noi lapen ketok abang tok pame kakan noi ladak barricade kebidun sitame bidun pame kakan noi pu nangthanlo, laso nangkethan pen mane ta bujilo lapen non abangke lasonsi klempon bom, lason klempon bom bang bom pen hedi, non abangke 1K le-et aphi pen abangke neta mane experience longlo, mane theklo, mane thek-o-an kali sitame bujidamlo, mane kosonsi laso a-video a-thumbnail abang kabonai nangji ma, ke-edit nangji ma, a-title kosonsi ketok nangji ma, pini langson kelang dam sitame langson kelang dam pu laso a-title nang, mane lason short tong tok longji ma, long tong tok longji, mane short mate tok thor dudu mate di nang sitame NENG, ke short pulote NAG lason dudu mate di neke mane short si tok lok lok det aphrang lam aphrang abangke di kachinine pala hedi la non aphi abangke Birbon Family YouTube channel pu atum nephan nangthan nangpakeng lo, mane nang YouTube along jongsi nang video upload ji, a-title tokji pote tok thor tok thor nangji, short ke henolo pu nangthanlo, anparte lasi bujilo neta ama hedi, ama neta nonke long si tok thor tok thor lo lapen hedi, lapen ne channel sitame sub sowet sitame non abangke aphrang mane neli vlogs video hal sitame kelang me-o ke kali sitame nangtum support akanghon ajoine lapen Birbon Family atum nephan thekthe ason ong nangpathekdun apot choro kri-anlo lapen ning aklong pen choro pharlo lasi nangtum long sitame ansose ahirjume arnam ahirjume padonang de ho Birbon Family lalo. Lapen ako non inut aphan ne kachorodun kachoro thu kangtung dolang. Ne jirpo lo ke netum aphrang classmate lo, school dun rapet lo mane hedi. Ho mane class 6 pen ho class 10 tok ano netum kachekak hedi donmar atum lalo. Common ke pan hedi tum me kami yo mane hedi donmar atum lalo. Last time nangtum chini thai po halang ke non an ke 3500 subscriber ne de-etlo, nephan pen aphrang lo lake YouTube keklem lapen nephan nangthechet lo lake lalo. Labang ke ne jirpo lo. Hala sitame a YouTube channel amen nangthanpo neli. Mane Benjamin Inghi, Benjamin Inghi pu YouTube channel sitame hedi lalo. Alang sitame alang kethek ason an nephan nangthandunpo. Lapen ne kechokche along sitame hala sitame nangpachokdunpo. Lalo donmar atum mane hedi YouTube klem rapet hiyan pote lason ne donmar atum mane hedi. Ne keklem along ne mane alangtum ke mane experience kelongtang mate kethektang atum ke hedi mane la YouTube aso atum aphan abangke mane kethekthe along mate kechokche along mate nane kekengki along sitame nangpakengdun asonte pu yasi mane ining do ili sitame hedi ili kethekthe mate di lasi YouTube ili pen experience kelongtang kethektang atum si mane la YouTube aso atum mane nangpakengdun nangpo lalo ne abang puji abang abangke mane hedi non ta lason lo ne jirpo sitame Benjamin Inghi mate hala Birbon Family pu atum sitame Birbon Family YouTube channel mate Benjamin Inghi YouTube channel atum sitame ne alang ke netum pen nangkethe lo mate ne pen alangtum ke experience kelongtang lo kethektang lo lapen ne ke non helang Inghi sitame ne channel sitame monetize abang ke kuri lo kuri kakuri ahut sitame ne thek-o-e lapen la ne jirpo Benjamin Inghi pu phone che-call pensi halasi lason bernoi lapu bernoi pu nangthandunbomlo lasi donmar atum kadokave sitame mane YouTube aso atum aphan non keklem mi kedam mi atum aphan sitame kethektang atum abangke kethekthe atum aphan kethanpon nangji pachinipon nangji lapen kechokche along pakengdun nangji mane comment pidun nangji pu abang ne abang. Alangtum abangke subscriber do-odetpo. Nane 20K, 30K lepo, YouTuber aso atum aphan ke a video ta langle, lapen comment komat nangpidunde, like lui ta pidunde, pu lason abangke nangne donmar atum kadokave aphan tame choningrilo. Athe kadokave sitame kethekthe pensi keklem mati di, kethekthe pensi keklem, hala kethektang atum abangke kethekthe aphan mane than pachinipon nangpo pu nehin pen abangke choningri kangtung abang. Non ne sitame 2K an kelepo lapen ne pen YouTube aso atum aphan sitame non keklem mi kedam mi atum aphan sitame ne sitame thek-an ason sitame thanponpo lasi nangtum sitame donmar atum nangtum YouTuber kethe atum sitame YouTube aso atum aphan mane kethekthe ason thanpon nangji lapen parepon nangji lalo ne pu abangke lapen ne subscriber do-an sitame mama si YouTube klem abang doma kadokave sitame bangso video along mane comment nangpinoi lapen nangtum sitame ne channel along nang subscribe pulote nangtum sitame subscriber nangji mate ne channel sitame nang subscribe tha pulote kadokave sitame comment nangpinoi lalo donmar atum lasi kadokave subscriber do-an mate family member do-an aphan tame chorolo ning aklong pen ning samping alo donmar atum nangtum support akanghon ajoine ne channel sitame 2K kelepo lalo donmar atum lapen la Birbon Family lapen Benjamin Inghi aphan sitame choro parpiklo ning aklong pen nangtum support akanghon ajoine ne kethekthe along nangpakengdun mate nangkepachinidun. Lalo lahai sitame nangkebor-idun apot nangkethan nangpakengdun apot sitame choro parlo ning aklong pen lapen nangtum YouTube channel sitame Birbon Family sitame Benjamin Inghi sitame la-an sose angsong kele aphan Arnam ahirjume kaike sitame padonang lapen nehin pen sitame kaike sitame Arnam ahirjume nangpi dun ver pon lapen Birvon Family ba lapen Benjamin Enghi YouTube channel along subscriber do-an sitame ne channel sitame nang subscribe non lapen ne channel along subscriber do-an sitame Birvon Family YouTube channel along sitame subscribe dam lapen Benjamin Enghi YouTube channel along tame subscribe dam don atum. Lalo don atum pini avideo abang la-an avelo. Next avideo along le chetong thunang lapen kadokave sitame mephun me-et pusi ning aklong pen ning chithi damlo lapen kadokave sitame kardom lo dei ho.